Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bulan Juli, panas banget. Cuacanya panas, kalau pagi dingin sekali. Hampir 22 sampai 25. Jadi biasanya kalau sudah agak siang, ini padahal masih jam 10.11 nih, jam 11 nih. Ini panas banget. Nah, di cuaca seperti ini biasanya daya tahan tubuh akan menurun. Nah, di situ kondisi akan orang yang biasanya punya riwayat penyakit dengan asma atau sesak biasanya akan kambuh. Nah, di sini Aina akan berbagi tips. Sebenarnya dulu belum tahu, tapi karena punya pohon jeruk purut, nah pas saat itu buahnya kan melimpah. Terus ini mau dipakai apa? Nah, jeruk purut itu beda kalau dengan jeruk pecel ya. Ini bedanya. Ini kalau jeruk purut itu kulitnya bergelombang kasar. Sedangkan kalau jeruk nipis seperti ini, kulitnya halus. Biasanya kalau misalnya ini kan biasanya dipakai kalau anak-anak kecil biasanya akan dipereskan kalau misalnya batuk, pilek kan. Tapi ternyata dari jeruk pecel ini masih khasiatnya masih lebih bagus lagi atau lebih cepat lagi dengan jeruk purut. Nah, ini bedanya. Jadi yang sebelah kanan ini adalah jeruk ini yang di sebelah kanan ini ada jeruk purut. Jadi ini ternyata ada kandungan minyak atsirinya yang bisa melegakan pernafasan. Jadi semisal ada apa yang sakit misalnya kayak asmatik ya, nah alergi ya, asma karena alergi ya, biasanya kalau batuk atau pilek ataupun pada malam hari ada suara nafasnya ngik-ngik, nah itu menandakan adanya hambatan atau kurang lancarnya di saluran pencernaan, saluran pernafasan. Nah, ternyata jeruk purut ini bisa melegakan dan mengatasi dari bunyi ngik-ngik tadi yang kayak sesak tadi. Dan saya bisa dan sering saya praktekkan juga sih ini airnya, karena apa? Jadi bisa dihitung misalnya kalau malam hari ya, kalau ada sesak gitu biasanya saya bangun terus saya peres dua biji ini, bisa kadang saya tambahkan kalau ada jeruk nipis ya kasih, soalnya rasanya agak tajam ya, agak tajam dibandingkan jeruk nipis. Jadi kadang saya padukan, atau biasanya kalau tidak ada saya hanya dua kasih ini biasanya, terus saya kasih kecap. Nah, bagaimana cara membikinnya? Pertama ini saya siapkan ini. Di sini saya pakai perasan yang blimbing. Soalnya apa? Kalau misalnya kita peras seperti ini kayak jeruk nipis, nanti kulitnya ini yang mengandung minyak itu akan berasa getar rasanya, malah nggak enak ya. Jadi bisa kadang malah serik. Jadi kita hanya membutuhkan airnya saja. Makanya saya menggunakan perasan bimbing. Ya, ini saya gunakan perasan bimbingnya.
Nah, saya punya stokannya seperti ini. Jadi saya taruh di besek. Jadi biar nggak nggak cepet busuk ya. Terus kemudian saya taruh di kulkas. Jadi ada jeruk purut dan stokan juga jeruk nipis. Nah, soalnya kalau memang ada alergi, bakat alergi, kadang cuaca seperti ini seringkali kambuh. Jadi saya harus punya stokan seperti ini. Itu pun berlaku pada anak-anak saya. Jadi biasanya kalau batuk pilek, meskipun tidak ada bakat alergi ya, tetap saya kasih ini. Ternyata lebih manjur. Nah, ini saya cukup ini dibelah seperti biasa ya, seperti biasa. Nah, biasanya jadi seperti ini. Ini saya belah begini, sebelah ini. Terus saya peras di perasan blimbing. Nah, diperas seperti ini. Ambil airnya saja. Kemudian ditaruh mangkok plastik ya, mangkok plastik, kemudian nanti dikasih kecap. Ini ada beberapa gitu. Nanti terus kemudian bisa ditambahkan jeruk nipis bisa, tapi untuk saat ini saya nggak nambahkan jeruk nipis ya. Jadi hanya jeruk purut saja. Nah, setelah itu kita tuang ke mangkok plastik ya. Ini, nah kira-kira kalau 2 dapatnya segini. Ini. Nah, ini yang kemudian kita beri kecap. Nggak ada ukuran pastinya, harus berapa ukuran kecapnya ataupun ukuran dari jeruknya. Biasanya kalau misalnya 2, bisa kira-kira saya perbandingan air jeruknya 1, nanti jeruknya kecapnya berarti setengah. Jadi 2:1 ya, 2:1. Jadi ini kan hampir segini, nanti terus kemudian aku kasih kecapnya kira-kira 1 sendok. Nah, seperti ini. Bisa kecap apa saja ya, tapi kecap manis ya, bukan kecap asin ya. Tapi saya seringnya pakai kecap sedap kalau tidak terlalu manis di situ. Nah, diaduk biasa aja, kayak seperti bikin dari jeruk nipis itu. Nah, ini kalau dari jeruk nipis biasanya kalau untuk melegakan nafas itu masih lama, kira-kira masih butuh waktu beberapa saat ya, untuk melegakan agar lega gitu. Tapi kalau dari jeruk purut ini hanya tidak sampai setengah jam sudah lega. Dicoba saja, perlu dicoba memang. Jadi ini seperti ini. Nah, seperti ini. Terus diminumkan saja. Misalnya untuk anak-anak mungkin di bawah 5 tahun ya, kalau mungkin di bawah 5 tahun bisa hanya cukup mungkin 1 sampai 2 sendok nih. Nah, 2 sendok ini dikasihkan bisa. Anak saya dulu juga gitu, kalau masih waktu kecil masih saya tak kasih sedikit ya, nggak terlalu banyak. Tapi kalau untuk saya biasanya 2 ini nanti tadi saya minum sekaligus. Jadi langsung lega gitu. Dan ternyata kalau misalnya kita searching di Google itu memang selain kandungan minyak asiri tadi yang bisa melegakan pernafasan, juga yang pasti tetap vitamin C-nya tinggi dan sebagai antioksidan. Jadi bisa meningkatkan daya tahan tubuh. Nah, bagus kan manfaatnya. Dicoba saja, coba dan buktikan. Memang kalau biasanya kan karena belum banyak tahu khasiat dari jeruk purut ini, jadi biasanya yang dijual yang di pasar itu hanya
jeruk nipis. Ini tuh jarang banget dijual. Jadi biasanya yang dijual malah daunnya ya, daunnya untuk masak atau untuk bumbu-bumbu aroma untuk menghasilkan aromanya. Nah, tapi untuk buahnya memang jarang banget. Jadi makanya saya kalau dulu memang punya sendiri enak, langsung ambil sendiri ya. Tapi kalau sekarang muter nyari yang kadang orang-orang yang punya langsung pesen, jadi harus punya stokan di rumah. Bedanya kalau misalnya alergi ya, ada alergi atau ada gangguan dari asma misalnya sesak, untuk anak laki-laki biasanya malah pernafasannya dia lebih lebar. Nah, tapi kalau anak perempuan atau orang perempuan ya, wanita, biasanya malah cenderungnya semakin tua semakin memberat, jadi lebih berat. Jadi alangkah baiknya memang kalau memang siap selain jeruk nipis atau jeruk purut buat misalnya batuk pilek pun bagus, atau untuk meringankan sesak nafas. Tunggu tips-tips Aina berikutnya ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum.